Йывӑрлӑхра пӗрле. Республикӑра Ӗҫлев тата социаллӑ хӳтлӗх министерстви ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансене пулӑшу паракан Ҫӗршыв хӳтӗлевҫисем фондӑн Чӑваш Енри филиалӗпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет. Паянхи ҫивӗч лару-тӑрура пушшех те. Ҫак тытӑм ӗҫлесе кайни икӗ уйӑх та ҫитмен-ха. Вӗсен ӗҫӗ-хӗлӗпе Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев паллашрӗ. Чӑваш Енре ӗҫлев тата социаллӑ хӳтлӗх министрӗ Алена Елизарова патшалӑх тӗревӗсене ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансем тата вӗсен ҫемйисем патне вӑхӑтра ҫитернине каларӗ. Ҫӗршыв хӳтӗлевҫи фонд ӗҫлеме пуҫланӑранпа 375 ҫынна пулӑшупа тивӗҫтернӗ. 2023 ҫулти ҫӗртмен пӗрремӗшӗнчен пуҫласа Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн Олег Николаевӑн хушӑвӗпе килӗшӳллӗн ятарлӑ ҫар операцийӗн пур салтакне те 50 пин тенкӗ тӳлемелли виҫене палӑртнӑ. Олег Алексеевич пирӗн салтаксене тата вӗсен ҫемйисене пурнӑҫри кирек мӗнле лару-тӑрура та пулӑшу памаллине палӑртрӗ. Пуласлӑхра Ӗҫ министерствипе хӳтӗлев фончӗ тӑрӑшнипе ҫара каякан ар контракт килӗшӗвӗпе алӑ пуссанах пӗр хут паракан тӳлеве тивӗҫӗ. Хальлӗхе ку пуҫарӑвӑн ӗҫне уҫӑмлатас енӗпе тӑрӑшаҫҫӗ. Пӗлӳ ҫурчӗсенче салтаксен ачисем тӳлевсӗр апатланаҫҫӗ, ача садне ҫӳренӗшӗн укҫа тӳлемеҫҫӗ, патшалӑх вӗрентӳ учрежденисене черетсӗр вӗренме кӗртеҫҫӗ, лагерьсенче канаҫҫӗ тата ытти те. Ӗҫпе тивӗҫтерекен тытӑм 120 ҫынна консультаци ирттернӗ. Вӗсенчен 18-шӗ пӗлӳ илме професси курсне кайнӑ тата 5 ҫын ӗҫе кӗме социаллӑ контракт алӑ пуснӑ. Салтаксене пӗр чӳрече мелӗпе пулӑшу параҫҫӗ. Газификаци программи шайӗнче те фонд тӑрӑшнипе кӑвак ҫулӑм валли оборудовани туянма виҫӗ ҫемье тӳлев евӗр пулӑшу илнӗ. Ҫапӑҫура хутшӑнакансене ҫак фондра медицина пулӑшӑвӗпе тивӗҫтереҫҫӗ, документсемпе пулӑшаҫҫӗ. Паянхи куна Чӑваш Енре 2000 ытла социаллӑ паспорт йӗркеленӗ. Чи анлӑ сарӑлнӑ пулӑшу – шкул ачисене 2000 тенкӗ паракан стипендипе тивӗҫтересси. Ҫӗршыв хӳтӗлевҫи фонд пуласлӑхра пысӑкланӗ. Ыйтусем пулсассӑн 70 94 27 номерпе шӑнкӑравлама пулать. Ҫӗршыв тӑнӑҫлӑхне сыхлакан хастарсене пархатарлӑ ӗҫе хутшӑнса хавхалантарар, тесе вӗҫлерӗ тӗл пулӑва Олег Алексеевич.